No tere kõigile. Ma, kuna see laulmine on mul nagu rohkem käpas, kui nii tohib öelda, siis ma mõtlesin, et ma ikkagi kõigepealt laulan ühe laulu. See laul on sellepärast oluline, et selle laulu tekst on väga oluline. Selle laulu teksti autor on Eesti luuletaja Leelo Tungal. Minu arust on Leelo Tungla mõned tekstid on prohvetlikud. Prohvetlikult kordan. Sest see lugu, mida ma praegu laulan, see on laps meie muld. Siis kui see lugu mul valmis 70. aastate lõpus möödunud sajandil, siis ei olnud ta pooltki nii olulise sõnumiga, kui ta praegu on. Eks ta ole, kui me siin praegu oma ei oska hoida, siis küll maailm on kõikide asjade kohta. Me kunagi midagi öelda ei saa. The words say that if we cannot take care of what we have right here and right now, then we cannot say anything about the things going on in the world.
Nii ta on. Täpselt ta nii ongi. See on meie kodu. See on meie kodumaa. And this is exactly how the things are, because where we live, this is our home, this is our homeland. Ja nii tulebki seda võtta. Seda kogu Eestit tulebki võtta nagu see on meie kodu. Sest ma olen viimastel aegadel on kohtunud inimestega ja alles hiljuti üks inimene ütles, küsis minu käest õigemini, et Tõnis, et aga võib-olla Eestis on mõni niisugune nurkna, kus võiks ikka natuke metsa maha võtta. Et võib-olla see ei ole päris sinu kodukoht. Ma ütlesin, ei, nii see ei ole. Sest et taaskord on öelnud Leelo Tungal, et see on laps meie muld, eks ole, aga on ka laund ka metsast, kus ta on ütleb, et las jääda ükski mets, las jääda ükski nurk nukruste jaoks alles, las jääda ükski laas leidmiste jaoks alles, las jääda ükski mets alles. On samuti see sama Leelo Tungal kirjutanud. Nii et minu jaoks on Eesti on minu kodu üle üldises mõistes. Kõik saared, Võrumaa, Narva, mis tahes, kõik on minu kodu. Seega kõik, mis toimub Eestis, et on väga oluline, sest see toimub minu kodus. Ja no, inimesed räägivad palju sellest, mitte kõik loomulikult, vaid teatud osa inimestest, poliitikud eriti ütlevad, et väga oluline on progress. Väga oluline on majandus. Kui me saame majanduse korda, vaid siis me hakkame kultuuriga tegelema. Sõna ots mõttes nii on öeldud. Aga siin on üks probleem minu arust. Probleem nimelt on selles, et meie keskkond, meie loodus on osa kultuurist, et sa selgelt. Jaa. Ja meie põhiseadus on ju, kus põhiseadus on öelnud, et loodusvarad ja loodusresursid on rahvuslik rikkus, mida tuleb kasutada säästlikult. Nii on öeldud meie põhiseaduses, eks ole? Või loomulikult ka see, et Eesti on iseseisev, sõltumatu ja demokraatlik vabariik, kus kõrgeim riigivõimu kandja on kes? Palun, kus on rahvas? Seega, meist on üle sõidetud juba pikemat aega ja see, mis tegelikult toimub. Nüüd toimub, me teame seda kõik, eks ole, mis Eestis toimub. See on uskumatu lugu. Selluloosi kombinaat, Rail Baltic, kaevandused ja nii edasi. Aga inimesed on mures, metsikult mures, sest et see, mis ikkagi on juhtunud, mitte absoluutselt kedagi just kui, noh, nagu öeldakse lihtsalt, mitte kedagi ei koti. Rail Balticaga seoses on see jaunlaua trass, eks ole, ja nüüd Härgla rahvas on kirjutanud niimoodi. Tuleb kohe lõpetada maaelu kui väärtusliku elukeskkonna devalveerimine ning massiline vägivald maarahva vastu. Elades maal ei saa ükski inimene praegu kindel olla, millal vaikne ei tüll, kes et linnu laulu rohelust lõpeb ja asendub müra ja tolmurika keskkonna hävitava ja põhjavett reostava ja selle ja nii edasi. Kõik see, mis on. Me ei saa kindlad olla. Ja nüüd ongi niimoodi, et see sama kodu ja see sama kodumaa, eks ole, millest ma rääksin. Inimesed saavad siis alles aru, kui hakatakse kaevama nende ajas. Nende kodu õue peal. Siis tulevad inimest välja ütleda, et mis asi, mis toimub, lõpetage ära. Aga nii kaua, kui ta on kuskil mujal, nii kaua vaadatakse, aha, see ei ole minu maa peal. Aga nii ei saa mõelda. Saab ainult mõelda nii, et see on kõik meie Eesti, on kõik meie kodu. Nii siis, on korra, see on uskumatu lugu, et 30 aastat tagasi seisin ma lauluväljakul, tõstsin käed püsti, ja laulsin Loojahu ja Maarjamad. Ja mu käed olid väikeseid nõela
torkeid täis, see oli energia, mis mul tuli vasta käsil. See oli midagi täitsa uskumatud. Ja inimesed kuskil, räägitakse, et võibolla oli kuskil 200 000 inimest, oli äkitselt, see oli midagi niisugust, kus oleks just kui nähtamatu käsi lükanud mingi energia või no elektri niimoodi, teate, mis moodi lükatakse niimoodi sisse elektr. Ja siis olid äkitselt kõik, hoidsid kätest kinni ja kõik olid nagu ühes lülis, kõik olid nagu äkki, me olime kõik üks korraga. Ja see oli see üks meel, mis meil äkitselt oli ja see oli see, miks me saime vabaks. Sellepärast, et meil oli see üks meel, meil oli, inimestel oli see taotlus, oli palve, et me tahame sellest jamast lahti saada. Inimest võtsid kätest kinni ja toimus niisugune ahel. Lihtsalt see mingi energia oli nii uskumatult suur. Ja täpselt samad asjad tundub, et need hakkavad varsti korduma. 30 aastat hiljem. Ma olen juba vana mees, aga ma ikka räägin seda sama juttu, mis 28. aastal. See on, ja niimoodi need asjad toimivad, sest see oli energia, see oli puhas energia. Kus juures, kui inimesed teevad taotluse 200 000 inimest ja isegi väidetavalt isegi veelgi rohkem korraga, teevad sellise taotluse, sellise palve, isegi siis, kui nendest väga paljud on võib-olla öelda lausa ateistid, et ei usu. Aga ikkagi toimis see, sellepärast, et see soov saada lahti sellest jamast, mis meil oli, oli niivõrd suur ja see toimis. Ja ma arvan, et see oli kõige suurem põhjus, miks me saime vabaks. Läbi selle laulude, läbi laulude ja läbi just kätest kinni hoidmise. Ja. Aga kogu see ju kõik, mis toimub, see ei toimu ainult Eestis. See toimub igal pool. Seega on probleem kuskil mujal. Seega on probleem, mis siin toimub praegu, on kuskil mujal. Ja me teame, kus see on. Sest et aegajalt mul tundub, et on Nõukogude Liit on tagasi tulnud. Mina räägin lahtiste kaartidega, lihtsalt nii nagu on. Mina ei hakka siin rääkima kuskil nii salaja. Minu arust on midagi juhtunud väga suurt. Ja minu käes on üks huvitav materjal. Need on 12 Euroopa intellektuaali Prantsusmalt, Tsehist, Ungarist, Poolast, ühinenud kuningriigid ehk United Kingdom, eks ole, Saksamaa, Holland, Belgia, Hispaania. 12 tuntud intellektuaali on kirjutanud manifesti. Ja see on siis 2017 aasta mais tuli Pariisis kokku konservatiivsete teadlaste ja intellektuaalide rühm ja keda ühendas mure Euroopa praeguse vaimse kultuurilise ja ühiskondliku ja seisukoha ning ja kõikide selle, kõik mis toimub ühesõnaga. Tulid kokku me aasta aega tagasi, eks ole, me ei tea, sest siin suurt midagi, eriti pole midagi räägitud. No, ühesõnaga seda ei saa võimalt on seda kõike lugeda loomulikult praegu teile ette, et ei ole ka pole mõtet. Aga et, no lihtsalt öeldakse, Euroopa on meie kodu. Täpselt see sama, mis ma nüüd Eesti kohta ütlen ja tõesti, Euroopa on meie kodu. Ja Euroopa kuulub meile ja meie kuulume Euroopasse ja need maad siin on meie kodu ja teist meil ei ole. Me peame Euroopat nii kalliks, et seda ei suuda me lõpuni seletada ega õigustada. Ja asi on ühises ajalus, lootuses ja armastuses. Nii ta on. Nii et tuleb väga hoida seda maad ja loomulikult kogu Euroopat. Aga kui ikkagi lähevad asjad hullemaks. Või nii võib ju ka mõelda. Me praegu räägime sellest, et milline on 100 aasta pärast Eesti. Valdur Mikita on vapustav inimene. Valdur Mikitel on üks väga ilus ütelus, mida ma ütlen siin ka välja, on see, et me oleme, me just kui midagi niisugust, ma ei täpselt ei mäleta ka midagi niimoodi, et me kütame oma ahju kodus
enda tare seinast virutatud palkidega. Käisin Hiiumaal just natuke aega, nädal aega umbes tagasi. See pilt, mis seal ikka avanes, kuidas on metsi maha võetud, see on ikka uskumatud. Täitsa nutma ajab, niimoodi. Nii siis juhul, kui läheb veel hullemaks, kui põhja veed rikutakse ära, kui võetakse metsad maha, kui linnud lendavad vasta aknad surnuks ja kõik see muu, siis midagi tuleb ette võtta, eks ole? Niimoodi nagu Tšernõševski moodi öelda, et mida teha, eks ole? Tšernõševski muidugi, see oli suur Lenini lemmikraamataga. Aga et mina ütlen ausalt, tõenäoliselt on ka see naiivne, mis ma räägin, aga mulle meeldis Mikita ütelus või just enne, kui ta laval oli, ütles, et me peame pigem vaatama tagasi, on 1000 aastat tagasi kui edasi ja see, siin on midagi väga olulist. Ja. No nüüd minul on selline mõte, ma ei tea, et teate, mis on vaja teha või? Tegelikult oleks vaja teha seda, et õpetada inimesi uuesti vikatiga siis niitma vikatiga. Õpetada seda, kui inimesed teevad endale maja, et nad teeksid ilmtingimata sisse pliidi ja ahju, et oleks oma kaev olemas ja et oleks väljas oleks kartuli ja porgandi siis põld ja väikesed maitseained ja nii edasi. Et sul, kui ühel hetkel lööb korgid läbi üleval lirakis, et sellest on räägitud ju, et võib see käsi juhtuda, siis meil on endal olemas võimalus elada. Ja ma arvan, et ei, kuhu me kiirustame, kuhu? Me oleme nagu orav rattas. Vabandus, see oli vist natuke liiga ebapoliitiliselt ebakorrektne. Orav rattas. Ja muidugi oleks, ja kõigepealt on juba see, et kui sa oma maa pealt, oma väikese Eesti kodumaa mullast, eriti seal, kus sa ise elad, sealt võtad enda valmistutud kartuli, porgandi, võib-olla ka midagi muud, siis see ju maitseb 10 korda paremini kui see, mis te poest ostate. See on ju uskumatu, mis poes müüakse ju. Ja see tegelikult see, et meil on need igasugust kaubamajad täpselt ühesugused ja me mõstame täpselt ühesugust kaupa igal pool, selline asi tuleks ära lõpetada. Looja hoia Marjamaad, muud midagi. Et Jumal hoiaks meid. Ja see on oluline. See on väga oluline, et inimesed, Jumal on olemas muide. Ja et tema poole peab saatma taotlus ja palvet ilmtingimata. Uskuge vana meest, kes saab see novembris 70. Ma tean, mis ma räägin. Kui keegi läheb
Tõnis, ootaks hetk.